Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбауа апшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Ужвыгьи сквшыкӏ нагӏдаситӏ. 2022-хауа асквш апны Къарча-Черкес ахабарква йцӏыхъвахауа хӏнатра апны асквш аурала хӏзынйаз агӏаншара хъадаква хӏрыквгӏашӏасуаштӏ. Йапхъахауата аэкономика, политика, социална рхараква йгьи ажвлара бзазара хӏгватра рзынахӏырхуштӏ. Абаза район апны йыншаз агӏаншара хъадаква йрыуа Псынчӏва 20 йрайхӏата йдырчӏаджьыз хӏреспублика апхьартаква рпхьадзара йъалу Албыргӏан, Гвым рапхьартаква йгьи Псыжв кыт йапхъахауа гимназия апычӏв классква апхьауа ахъвшара. Январь мыз йгӏашӏарышвта сентябрьдза арчӏаджьра нхараква акӏвшуз Албыргӏан рапхьарта апны атдзаква угӏалагата ачахьашвадза зымгӏва дыршӏыцтӏ. Ари апхьарта 1970-хауа асквш агӏан йруыхватӏ. Ауищтара ари атдзы арат рапш рчӏаджьра цӏолаква гьамбасызтӏ. Ауи йгӏалцӏла швабыж йатахъдзата ари ауыс акӏвшатӏ. Арчӏаджьра нхараква адзакӏвшуз алъахан арыпхьара дакъикъа заджвыкӏлагьи йгьапымшвтӏ. Апхьагӏвчва йатахъу зымгӏвала йадгалата сабигӏзарта атдзы апны йапхьатӏ. Ужвы апхьарта квпшыра тшапсахтӏ, аужвгӏанчӏви тахъыраква йрыквыргӏапстӏ. Арыпхьагӏвквагьи апхьагӏвчвагьи адырраква гӏванла йрызгӏашыхъхатӏ. Йауа ухӏварыквын, арчӏаджьраква рымщтахьла зынхара джвыквызцӏахыз Албыргӏан апхьарта аквпшыра гӏваца гьакӏвым тшызпсахыз. Арыпхьара апынгьи апсахра пшдзаква гӏаншатӏ. Уахьчӏвала йгӏадзынгылуа абанпара рдырраква йрылархӏара акӏвымкӏвагьи рыгӏзара абжьара йапщылу азцӏгӏараквагьи гватра ду рзалырхитӏ. Арыпхьарагьи абжьарагьи рмурад закӏыпӏ: здырраква багъьуз, хъатачӏв дунейпшыща зму, абзазара йаквыргӏапсу акъральыгӏвква ргӏадзныргылра. Зынхара джвыквызцӏаз асабиква ргӏахъвыцраква абзазара йалыржьуаш аквтагьи йамурад хъаду йара ауи акӏвпӏ. Акъральыгӏва программа «Арыпхьара тшауацӏнарыхра» апкъ йтата арчӏаджьра нхараква зайдзаз Къылыч-Рауф йыхьыз нкъвызгауа Гвым апхьартагьи сентябрь йа 1 агӏан 167 саби рыхъаз ажвква тӏыхтӏ. Афедерал проект апкъ йтата арчӏаджьраква ззыдыргалыз апхьарта аквпшыра швабыж йгвлахӏарахатӏ. Февраль мыз йгӏашӏарышвта адзынцӏа араъа шӏас рымамкӏва арчӏаджьра нхараква акӏвдыршалун. Уахьчӏвала асабиква йцкьу, йлашару, уыжвгӏанчӏви квпшыра зму аклассква рпны йапхьитӏ. Апхьарта апны 15 класскӏ аныргӏалтӏ. Ауат зымгӏва рпны арчӏаджьраква акӏвдыршаз акӏвымкӏвагьи йгӏвну зымгӏва шӏыцпӏ. Псыжв кыт йапхъахауа гимназия пычӏв классква апхьауа ахъвшарагьи йадыргалыз арчӏаджьраква рымщтахьла анхара джвыквнацӏахтӏ. Апхьарта ащъа апны угӏалагата аквдза йырпсахтӏ, абльымква дыррайшатӏ, лашарата йгӏаквырчватӏ, амзаква кӏылыргатӏ, ашвква шӏыцта йларцӏатӏ. Апхьагӏвчва рапхьара сахӏатква акӏвшалуш апещква шабгу ауыжвгӏанчӏви гӏамальква гӏарысабапта йадыргалтӏ. Хӏкытква рэкономика бзазара апны гӏаншара дута йалта йхӏпхьадзитӏ Гвым кыт апны адзахырта цех адыргалыз. Арат адакъикъаква ауи йадахӏвуаз хӏрепортаж швгватра азынахӏырхахитӏ. Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Экзакь Муса йгӏаджвыквцӏарала Гвым кыт апны дзахырта цех гӏахътӏхуштӏ арат амшква. Ауи аныргӏалызлуш апхъала ащапӏхъацӏа чпарта аныз апны акӏвпӏ. Август мыз аквтаква йгӏашӏарышвта джьгарта арчӏаджьраква акӏвдыршатӏ. Заман ауыра йдауышваз атдзы ужвласыла уагӏа 200 гӏвнанхуштӏ. «Воинтекстильпром» компания рынгӏалрала араъа РФ акъральыгӏва шварагӏварадара органква, ауацӏауыс органква, абджьаркъаруква рчгӏвычаква, датшагьи йатахъу щарда рдзахуаштӏ. Гвыцхӏара зму, зуагӏа рбзира, рбзазаща пшдза йащту датшагьи агӏвычӏвгӏвысква ргӏацхърагӏарала Къабарт-Балкъарла йара ари апш адзахырта цехква нзырхауа Аталиков Аслан йабадыртӏ. Ауи абадыррагьи йшгӏабауа апшта цӏыхъва пшдза айаутӏ. Ауаса хӏанйа хӏайчважватӏ, ауи технология йымапӏ, ауи дзыцынхауа гьйымам абажвапӏта. Хӏауагӏахъа йырбжьатӏ, гӏвымчыбжьа, хымчыбжьа йцатӏ, йгӏайтӏ. Йара ауи акӏвымкӏвагьи йахьыгӏваз ауи здыруа йаланхаквазгьи хӏымапӏ. Ажвапӏта арамчыбжьа шӏыц йгӏагылуаш хӏапхъала йалагуштӏ 40-кӏ йайхӏата йалагата. Са сгвыла сшазхъвыцуа ауи акӏвпӏ, сквшбжакӏдза 140 ауаса йнахӏырдзуштӏ, сквшыкӏ ауацӏа ауа гӏвышкӏ аъара йынхауата, йайхӏата ауи апш гвыгъара хӏымапӏ, ауи апш программа хӏымапӏ. Адзахырта анхара джвыквнацӏарун акыт абзазагӏвчва рыуа щардагӏвы акыт ауацӏа анхарта тыпква рауаштӏ, ауыгьи ауагӏа швабыжта йайгвыргъьитӏ. Уахьчӏва абар йгӏахъыртӏуа ахабар, са арчӏаджьраква анакӏвшуз йызнымкӏва сгӏашылдара апны сгвы йалахӏауа, Дзачӏвызлакӏгьи дгӏасгвынгӏвуата, схъачӏвыкӏ апшта ауаса сайгвыргъьауата, ауаса сгӏашылтӏ, анхараква шакӏвшуз збатӏ, йынхаквуз. Абар акыт администрация хъадагьи йхӏватӏ, ачкӏвынчва ргвы рпсы хътӏыта, рхъа уыс ацкӏыс рыцӏагьи йайгвыгӏвуа, рыцӏагьи ауыс пшдзаханда, ауыс бзиханда рхӏвауата ауаса йадгылтӏ ауыс. Адзахырта аныргӏалу атдзы 1777 квадрат метр йнадзитӏ. Ауат йрыуата агӏвпещ дукӏ адзахыгаква гӏвнагылазлуштӏ, йызланхуш йгьи йхӏазырхаз апкъыгӏваква рщтацӏартаквагьи кӏьыдазлуштӏ. Муса Хабалевич щарда цӏитӏта акыт ауагӏа акыт йтымцӏуата нхарта шрымазлуш, акыт йту рамкӏвагьи йтыцӏта йгӏайхта йшынхуш ацӏыхъва щарда цӏита дтагылапӏ, 20 сквшакӏ цӏуазапӏ. Йара йшихӏваз апш йаквшваз зымгӏва йгвы йштаз Аллахӏ дгӏайцхърагӏатӏ. Джьаньар Зауыр йыцапхьаз чкӏвынкӏ ауаса йабадыртӏ, йайчважвумцара, ауи ари апш нхарта цбакӏ йымапӏ, сымгӏващузтын йындырхитӏ, йайчважван абарса йахьчӏва хӏзыдгылыз ауыс хымызкӏла ари шаъаз йызбаз йдыритӏ, йзымбаз йгьгӏайгвынгӏвуашым, хымызкӏла швабыж щарда рчпатӏ. Агвыгъара пшдзаква щардапӏ зкыт, зуагӏа рбзазара агъьазчӏвра зтахъу, ауи йазынхауа, згвы цхӏауа ауагӏа аъапӏ. Ауат рмурадква шырзырхъйуш, руысква йшыртахъу апшта йшащтацуш хӏаргьи йхъахӏцӏитӏ. 2022-хауа асквш агӏаншара дуква йруапӏ Къарча-Черкес йахъыцӏуа асквшышв йадахӏвата Апсны Республика апрезидент Бжания Аслан дызхъадаз Апсны рделегация хӏреспублика йъагӏайыз. Ауат Алашара уагӏахъа адкӏылара аофис апны Къарча-Черкес Республика апарламент авице-спикер, Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муси ауи анхагӏвчви йрынйатӏ. Хӏреспублика йсасыз Апсны апрезидент Бжания Аслан дзахӏбаз аделегация Апсны йапхъахауа апрезидент Ардзынба Владислав йыхьыз нкъвызгауа Къарапагва апхьартагьи йаъан. Бжания Аслан пхата абазаква йшхӏцӏасу апшта дгӏадрайгватӏ. Асасчва апхьарта гӏамырдарныс йджвыквылтӏ. Аригьи аласа аныркәкәуа асхъан. Амузей агӏарбараква тшанрыхьадыргӏваз амщтахь асасчва Къарапагва кыт хвы зму абзазагӏвчва рхабарквагьи йрыхьадыргӏвазатӏ. Ауи амщтахь зымгӏвагьи абаза бызшвала йакӏвшуз апхьара сахӏат йапшырныс акласс йнашылтӏ. Апхьара сахӏат швабыж джьащахъвата йакӏвшатӏ, асабиква йразыта йгӏанхатӏ. Ауи амщтахьла асасчва йдрыхӏазырыз агвыргъьахъв программа йадырпшытӏ. Араъа ахӏвра пшдзаква, ауыса гӏапхьара, датшагьи агӏахъвмарраква официал анйара швабыж йдрыпшдзатӏ. Аԥсуа сахьаҭыхҩы иус. Апсны апрезидент Бжания Аслан апхьарта аунашвачпагӏв пхата ргӏарайгвара ахъазла аразыра ажваква лзынайырхатӏ йгьи ужвыгьи зны даквшахӏатхатӏ Къарча-Черкес Республика тшауацӏыхрала нхара щарда шакӏвшауа. Апсуакви абазакви уагӏахъакӏвпӏ, хӏащтаныкъвара пшдза рахӏагьи йалахӏырхӏауата уыс щарда хӏрыдынхалара атахъыпӏ, йгӏаликӏгӏатӏ ауи. Араса пшдзата йакӏвшаз анйара ацӏыхъва асас тлапӏа Бжания Аслан ахъмаштылра книга апны ацри бызшвала аразыра ажваква ницӏатӏ. Апсны апрезидент Бжания Аслан хӏреспублика дъадзаныз атлахан Албыргӏан кыт апны ажвлара дрынйарнысгьи дахадзатӏ. Анйара йалан хӏреспублика йгьи Ставрополь край рыжвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва, адепутатква, абаза кытква рхъадаква, анаука, акультура нхагӏвчва, амамыр агӏахчара ахӏатырла зтахъырала Апсны айсра йпшцӏалыз ачкӏвынчва йгьи абзазагӏвчва. Анйара йгӏадгылыз тшырзынайырхатӏ Апсны апрезидент Бжания Аслан. Ауи йшихӏвауала, хӏреспублика дгӏайырныс щарда цӏуата ймурадын, ауаса ковид 19 хӏпахь йгӏанаргылыз ахъарысраква ршвхӏаусыгӏвала ари ауыс ахъгара атахъхатӏ. Ари анйара апкъ йтата гвыргъьахъвла хӏхьаквлагӏвчва аршхъвагакви ачӏахӏра хьызкви рквнадыргатӏ. Бжания Аслан Татаршвауа Азрет айсра адзаквшуз асквшква рагӏан Апсны Республикала йгӏадгараква рыхъазла Ахьдз апша аорден йквнадыргатӏ. Апсны Республикала гӏадгара зму артист хьыз лквнадыргатӏ Къарча-Черкес къральыгӏва ахӏвра театр асолист Тарасун Алина. Ари анйара зымгӏва рыхъазлагьи йсабапхатӏ. Асогӏакви ахӏвахӏвракви ракӏвымкӏвагьи хӏансимш бзазара зларчву ауыскви абаргвыракви ауатыкв йгӏатаргатӏ. Хӏапхъа йыздынхалуаш амурадква лырхтӏ, йащтагӏайуата Бжания Аслан Апсны айсра зтахъырала йпшцӏалыз ачкӏвынчва йгӏахънымхӏвыхыз ртгӏачваква дрынйатӏ. Эгьзакь Муса Адуней апсуа-абаза конгресс хвысквшала унашва хъицӏарныс йатаркӏвах йгӏайзхъарцӏатӏ. Аконгресс йалазлуш рыхьызква гӏархӏватӏ, ауат рыхъазла напӏщтӏыхра акӏвшатӏ. Айззара йалакваз азджьакӏ ари аорганизация жвларахь рзы акӏвымкӏвагьи Гвычӏагӏвчпара адкӏылара ахьызхарныс йгӏаргыз ажва нахъа йгьацрымкӏтӏ, йгьи йхӏаракӏу апрезидиум йалакву рпхьадзара йалдырзгӏарныс йгьрымуытӏ. Ауат агӏвазцӏгӏара аканал рхамщтахьла устав апсахра йазынарху азцӏгӏараквала напӏщтӏыхра акӏвдыршатӏ. Эгьзакь Муса йгьи Харазия Вадим аконгресси репатриацияла акомитети рацынхарала протокол мачва ацӏарцӏатӏ. Йащтагӏайуата асъезд йалакваз арыпхьара, бызшвадырра, спорт, датшагьи нархараква йрылачважватӏ. Датшагьи гватра ззалухра атахъу уыс дута йакӏвдыршакваз йрыуапӏ Шамба Тарас Мирон йпа йхъмаштылра атурых йызлагӏалахуш асин ъагӏахъыртӏыз. Ауи зыхьыз бергьльыз наука нхагӏвын, йджьгарыз джвлара уысынкъвгагӏвын, абазагьи апсыуа уагӏахъаква радкӏылара зкъару щарда алазцӏаз дгӏвычӏвгӏвысын. Шамба Тарас зымгӏвагьи ргвква дшгӏатахаз дхътӏыта, дцӏабыргыта, цхърагӏара йазыбжу зымгӏва дырзынадзауата акӏвпӏ. Ауи Россияла гӏатгара зму аюрист йгьи чӏахӏра зму адвокат хьызква дрынкъвгагӏвын. Апсны ружвачӏви конституциялыхра уысджьгарта далан. Хӏкультура бзазара тшазынахӏырхарквын йтыцӏуа асквш йгӏаншара хъадаз хӏреспублика сквшышвкӏ ахъыцӏыз акӏвпӏ. Къарча-Черкес автоном область гӏандыршищтара йцӏуа асквшышвкӏ йазынархата гвыргъьахъв щарда акӏвдыршатӏ. Рыцӏа йпхатшаз айззараква йрыуапӏ Черкесск акультура дзы апны йакӏвдыршаз. Хӏреспублика ащаквгылри тшауцӏнарыхри зкъару алу, зыхьыз хӏтурых йангӏвылахаз ауагӏа, акъральыгӏва ртшхъвагаква рквнадыргатӏ. Уахьчӏвала хӏреспублика абзазаща шщаквгылу, ауи йапшым анархараквала тшауацӏнахуа зымгӏвагьи бзита хӏахьагӏвазапӏ. Ауаса йшпаъаз ауи йагӏвсыз асквшышвкӏ? Ари азцӏгӏара йаджьауапта Черкесск акультура дзы апны «Амгӏва ауыра ахъатаква» хӏва йызхьзыз агӏарбара инсталляция адыргалтӏ. Араъа йгӏарбан змагӏны ду ашвъаква, асуратква, йапшым алъаханква рагӏан хӏреспублика йгӏаквнадыргаз ртшхъвагаква, датшагьи щарда. Ари агӏарбара ащата йщтӏалыз хӏреспублика йахъыцӏыз асквшышв агӏвагвана гӏазырбуз асуратква ракӏвпӏ. Ауи йадынхалыз хӏреспублика амузей анхагӏвчва ракӏвпӏ. Ари агвыргъьахъв йадахӏвата зынхарала тшгӏалызкӏгӏаз хӏреспублика абзазагӏвчва артшхъвагаква рнапӏыцӏарцӏатӏ. Ари атшын артшхъвагаква зквнадыргаз, зыхьыз гӏалыркӏгӏаз ауагӏа йапшым анархараква йрыдгылапӏ: арыпхьара, ажвлара уысынкъвгара, акультура, датшагьи. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму арыпхьагӏв хьыз гӏалквнадыргатӏ Псыжв кыт йапхъахауа агимназия ангьльыз бызшвала арыпхьагӏв Тамби Зурьят. Ари атшын агвыргъьахъв айззара акультура дзы актовый зал апынгьи йакӏвшатӏ. Хӏреспублика сквшышв зларчвыз агӏаншараква, хӏуагӏахъаква ркультура байа, рхабзаква гӏахъызтӏуа афильм гӏадырбатӏ. Хӏреспублика ршӏыйара гвыпква йадыргалыз аконцерт заджвгьи гвалымста дгьгӏаннамыжьтӏ. Хӏреспублика агимн ари атшын йшбыжьгаз асасчва швабыжта ргвы йалалтӏ, ауи гылата акӏвпӏ йшаздзыргӏвыз. Ужвы ареклама швапшы. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотой подвес с бриллиантом и изумрудом всего от 4680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Торговый центр «Смирнов Мебель» представляет ведущие бренды России, Белоруссии, Турции, Азии. Огромный выбор, высокое качество и цены вас непременно порадуют. Примите наши поздравления с наступающим Новым годом и Рождеством. С удовольствием дарим вам реальные скидки 15 и 30%. Ждем вас по адресу: Черкесск, улица Энтузиастов, 21. Скидки действуют до 14 января. Подробности у продавцов торгового центра. Каждому блюду свой соус «Байсад». «Байсад». Бесконечно вкусно. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. На станцию техобслуживания требуется механик-автослесарь для ремонта и обслуживания транспортных средств. Черкесск, улица Подгорная, 1Б. Подробности по телефону 8 988 617 75 78. Детям нужно ну очень много для счастья. Гоночные аттракционы, изысканные деликатесы, удивительные открытия. И в ямку бух! А чтобы детского счастья стало ещё больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребёнка в рамках национального проекта «Демография». Ауагӏа рыщтаныкъвара, рабабара, рацӏагылра йадамыгъахатӏ Москва йакӏвшаз Адыгея, Къабард-Балкъар, Къарча-Черкес йырхъыцӏуа асквшышвква йадахӏвата йакӏвшаз аконцерт. Ари атшын Акъральыгӏва Кремль дворец артист агӏвышв апшыгӏвчвата 1020 знаддатӏ. Ауи ашвхӏаусыгӏва пшдзахазгьи Адыгея, Къабард-Балкъар йгьи Къарча-Черкес республикаква йырхъыцӏуа асквшышвква ракӏвапӏ. Ари азаман ауацӏала зкультурала, зцӏасква, зхабзаквала йаргвану арат ареспубликаква руацӏала псахрата, пшдзарата йыншаз гьмачӏым. Уахьчӏвала ауат зэкономика джьгарта тшауацӏнахуа, йпшдзадзу псабара ъану, уагӏахъа щарда акъыль аквшвара рызбжьата йъабзазауа субъектпӏ. Ауи гӏаликӏгӏатӏ ари агвыргъьахъв йгӏалалыз Россия президент Путин Владимиргьи. Ауи асубъект хъадаква аразыра ажваква рзынайырхатӏ зымгӏвагьи хӏзацалу ауысква рырхъйара апны ралацӏара ахъазла. Йгвыбзыгъу ажвчвква ргӏальма гӏахӏрысабапуата хӏапхъахькӏьала ацынхара йалахӏырхӏуштӏ, йгӏалыркӏгӏатӏ ргӏачважвараква рпны Адыгея, Къабард-Балкъар, Къарча-Черкес республикаква рхъадаква. Ауат акъральыгӏва йырзыгӏаннаршауа ацхърагӏара ахъазла Россия президент аразыра ажваква йзынадырхатӏ. Турых ду зму, зхӏауи зцкви азагӏу, зцӏаскви зхабзакви хвду рыквызцӏауата асквшышвква йгӏазрымгӏвайсуа абанпараква ъабзазауа йхӏзацалу атдзы Кавказ акӏвапӏ. Аюбилей концерт апны артистква ауагӏахъа макъамква, йчӏарачӏу афашаква гӏадырбатӏ. Уылапш пшдзата йгӏащтӏнахуаз йхварззауа ахӏвра пшдзаква ашваква йырпсахуан. Къарча-Черкес агӏахъвмарраква «Эльбрус» ахӏвра ансамбль, Къарча къральыгӏва саби ансамбль йгьи «Эльбрус» къральыгӏва саби ансамбль асаби студия йазакӏу хӏтгӏачва апны рхореография композицияла йгӏахътхатӏ. Атшыгӏв йашва гӏайхӏватӏ Къарча-Черкесла гӏатгара зму артист Меримкъвыль Ачар. Адыгея, Къабард-Балкъар, Къарча-Черкес республикаква йырхъыцӏуа асквшышв йазынархаз аконцерт хӏкъраль аквта Москва йазцауа ауарад пшдзала йалгатӏ. Йащтагӏайуата швгватра ззынахӏырхуш акультура гӏаншара зымгӏвагьи бзи йгӏабарныс хӏызхадзаз Абаза культура-спорт фестиваль акӏвпӏ. Хӏреспублика апны Къарча-Черкес йахъыцӏуа асквшышв йазынархаз, цӏаста йалаз абаза культура-спорт фестивальгьи акӏвшатӏ. Афестиваль Алашара ауагӏахъа адкӏылара, Къарча-Черкес Республика ауагӏахъа уысквала, коммуникацияквала йгьи печатьла министерства, ареспублика правительства, Черкесск город амэрия, Абаза муниципал район администрация ргӏацхърагӏарала йакӏвдыршатӏ. Гӏвысквша йакӏвдмыршаз Абаза уагӏахъа хӏкультура мшы Черкесск къала Дзгӏвабжьайачӏва культура-тшпщари парк апны йатаркӏвах ауагӏа азнаддатӏ. Ари агвыргъьахъв пшдза йаднакӏылыз ауагӏа ргвщтӏыхра дуун. Йауа ухӏварыквын, ауи хӏреспублика йбзазауа абазаква йырхъазымкӏва сасчва щардагьи гӏадгылтӏ. Ауи апшта хӏгвыргъьара хӏыцагӏвыршарныс Апсны штала йгӏатыцӏын хӏайщчва апсыуаква рделегация ду хӏызгӏайтӏ. Ари агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ хӏреспублика аршӏыйара гвыпква, уагӏахъа йгьи ахӏвра ансамбльква, абаза йгьи апсуа ашвагӏвгӏвчва. Хӏтурых, хӏуахьчӏва мшы, хӏцӏасква, хӏыбызшва, хӏкультура, хӏрызкъква ъагӏарбаз ари агвыргъьахъв рахӏагьи хӏаднакӏылтӏ. Ацзакӏыра, анбжьагӏвыгӏара, абзибара, гвщтӏыхра гӏазыланацӏаз ауи йалаз зымгӏвагьи йгӏайуа асквш йакӏвшуш хӏкультура мшы азпшра йалата йамцӏыцӏхтӏ. Хъвыжьпшала уанащитӏ щымтала Йынджьыгь, йатачӏвитӏ акӏварла йкӏаркӏаруа Бабыгв. Убата хӏара урамква ртыбгӏара, анцӏрала сгвы йтазлуш сара салбыргӏатӏ. Збжьы абжьышвкӏ рпынгьи йгӏаудыруаш, зны йугӏарыквын щардала ухъа йтазлуш, зажва цӏабыргдзу, дута йбжьгауа, зхъвыцща пшдзу йцӏолу Цекъва Пасарби йашваква дуней албыргӏан, тӏапӏанта-сыстӏапӏанта дуней дукӏ уаларгитӏ, йузгӏахъыртӏитӏ. Зныквщтӏыхракӏ уалата хъарата ажвгӏванд уаларгауа, зынгьи лахьаквцӏаракӏ уызгӏаргуа, ахъвыцра хъараква уызгӏадыржвыуа йапшым атурасква утадыргылитӏ. Агӏвгӏвы, ашвагӏаныршагӏв, ажурналист Цекъва Пасарби Кучук-ипа йхъыцӏуашыз асквшы швйадахӏвата сентябрь 1 ауи йцри апхьарта апны йбергьльу анаука, ажвлара литература нхагӏвчва, асабиква Цекъва Пасарби йцриква, йаргванква злаз айззара акӏвшатӏ. Асквш 1922-хауа ййыз Цекъва Пасарби асквш 1926-хауа агӏан йани йаби дрыцта Йынджьыгь-Чкӏвын кыт йтыцӏыз Къазма-Малоабазинск кыт абзазара ангӏакӏапуаз йгьи ауи йалахъвхата зкъару алазцӏаз, ари ашта бзидздза йызбаз, асабиква ррыпхьара гвыхътӏыла йадгылуаз дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Цекъва Пасарби йкъальам йгӏахъыцӏыз азкӏкӏраква йрыуата уысали поэмали йалу «Акомсомолец йхъацӏара», «Пхъукӏ ахъазла гӏахӏвахра», «Агваран швырду», «Азаман ахцӏараква», «Агвы хъаштылра гьацӏасым», «Сгвы ажва», азкӏкӏра «Сынбжьагӏв», ароман «Къазма», «Ащхъарктӏ ащахахра» хабаргӏвыра, датшагьи щарда йрыхьагӏвазу заджвгьи гвалымста дгьгӏанырыжьуам. Йапшым ахъвыцраква дрыларгитӏ, йымдыруа щарда йызгӏахъыртӏитӏ. Цекъва Пасарби Кучук-ипа йхъыцӏуашыз асквшы швйадахӏвата йакӏвшаз айззара йалазларныс йцри апхьарта йгӏадгылыз йбергьльу анаука, ажвлара литература нхагӏвчва Цекъва Пасарби дгӏаргвалашвахуата, хвду зму йыршӏыйара йгӏаквчважвауата хъвыцра щарда быжьдыргатӏ. Абаза къральыгӏва адрама театр «Амхӏаджьырква рыщтала» хӏва йызхьзу апьеса шӏыц ауагӏа йадырпшытӏ. Аргылчӏв шӏыц йапхъахуз агӏарбара Дарыкъва кыт акультура тдзы апны йакӏвшатӏ. Хӏуагӏахъа рыхъазла йтынха байутӏ Хӏайцӏыхв Бемырза йгӏвыз йбергьльу ароман «Нышвнапӏыкӏ» йгӏахъыххаз адрама акӏвпӏ, сквшыгӏвала щтахьла утхъахта Абаза театр анхара зладжвыквнацӏаз. Атеатр анхагӏвчва гвып заман бзидздза амщтахьла ауи йазыгӏахъынхӏвхтӏ. Аргылчӏв йарежиссерыз Агача Эльдар йакӏвпӏ. Агача Эльдар дыздынхалта йдыргылуа аспектакльква йанакӏвызлакӏгьи шӏыцракӏ рылапӏ. Агӏвыра гӏамтата йгӏанарбауа, магӏныта йгӏацӏанакӏуа, апшгӏвы абгата йзынанардзитӏ йапшым амакъымква, аргылчӏв рахӏа йджьащахъвата йызчпауа азал ауацӏа йгӏаныршахауа алашара, йгӏарысабапхауа апкъыгӏваква, агӏахъвмарыгӏвчва йрышву ачгӏвычаква. «Нышвнапӏыкӏ» ароман абазаква хӏыуа йампхьаз дгьаъамзапӏ, ауи йгьахъазгӏвырам, абазаква йхӏтурыхпӏ. Абаза муниципал район апны агӏвгӏвчӏа, суратгӏвы Быджь Амир «Сара сымгӏва» зхьзу йкнига презентация йгьи Совет рхъвква Афганистан йгӏатырдахищтара йцӏуа асквш 36 йадахӏвата «Рамазан» зхьзу аспектакль гӏарбара акӏвшатӏ. Ауи хӏкультура бзазара апны гӏаншара дута йалтӏ. Къарча-Черкес Республикала адгара зму акультура нхагӏвы, арежиссер-ргылыгӏв, апрофессионал суратгӏвы Быджь Амир йыршӏыйара, йталант щардагӏвы ахьагӏвазапӏ, хвду аквырцӏитӏ. Ужвы Амир ари анархаралагьи дахӏвра щарда зму гӏвгӏвчӏатагьи тшгӏайырбитӏ. Йзапш уысызлагьи джьауапкӏра ду злата йадгылуа, зхъвыцща зыму, зуагӏахъа рыршӏыйара йшалайырхӏуш йащту Быджь Амир агӏвра апынгьи бзидздзата тшгӏайырбитӏ. Апьесаквала, агӏахӏвахраквала, ауысаквала йалу «Сара сымгӏва» зхьзу Афганистан атема гӏащтӏызхуа йкнига хвду аквырцӏауата йгӏаквчважватӏ апрезентация йалаз зымгӏвагьи. Быджь Амир йкнига «Сымгӏва» апрезентация амщтахь Йынджьыгь уагӏахъа театр «Рамазан» зхьзу аспектакль гӏадырбатӏ. Ари апьеса абаза тгӏачва рбзазара гӏанарбауа йахъазымкӏва Афганистан айсра апьеса фыра йгӏарахвта йрыгӏдзаз ачкӏвын Рамазан йпхыцӏа шацанакӏыз, рыцхӏагӏата йащтагӏайыз йгӏаквчважвитӏ. Мама! Бабу! Мама хъгӏа, йсзыргӏвах! Йсзыргӏвах сыгванахӏ! Счӏвыла, сыбашта, швгарта гьсаухуам щти. Аспорт апны хӏычкӏвынчва адгараква швабыж йырщардан. Хӏнатра апкъ йтата ауат зымгӏва хӏрыквгӏашӏасырныс лшара гьхӏымам, ауаса рыуа зджьакӏы швгватра рзынахӏырхуштӏ. Йапхъахауата хӏреспублика абзазагӏвчва рыхъазла гӏаншара дута йалыз, щарда цӏуата йызпшуаз, Черкесск къала апны арчӏажьра нхараква ззыдыргалыз Нарт стадион агӏахътӏра шакӏвшаз гӏашвхӏыргвалашвахуаштӏ. Агвыргъьахъв айззара зпхьадзарала хӏреспублика абзазагӏвчва йхӏышта аспорт апны зыхьыз хӏагӏата йзыргаз йбергьыльу «Спартак» аспортсменква йалан. Къарча-Черкес аквта йдуу афутбол гӏахъынхӏвыхитӏ. Ауи апны йапхъахауа ачӏвырхъа «Нарт» астадион агӏахътӏрала йджвыквырцӏатӏ. Агвыргъьахъв агӏахътӏра ахӏатырла йцӏыхъвахуз адгалра уысква ацӏакӏвдыршуз хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид Россияла футболла зыхьыз збергьыльу атренер Романцев Олег дйыцта арчӏаджьра нхараква рырхъйари атшыбжьаракви бзита йшакӏвшалуш асекцияква дырхъвыхтӏ. Йащтагӏайуата ауатыкв зпхьадзарала зкьы йнаднацылуаз хӏреспублика аспорт апхьартаква рапхьагӏвчва гӏаквылтӏ. Заман щарда мцырата йгылаз астадион апны акъральыгӏва байракъква щтӏырхтӏ. Хӏреспублика «Нарт» астадион йцӏыхъвахауа асквшква Къарча-Черкесла йгӏахъыртӏыз 150 спорт объектква рсатыр йрылапхьадзахатӏ. Сентябрь 18 Нови-Саде Сербия апны самбола Европа ачемпионат акӏвшатӏ. Ауат анкъвакъвраква рпны хӏхаквлагӏв Гӏвкӏьа Рамед хьапщ гӏатигатӏ. Рамед дызлаз Россия спортсменква арат анкъвакъвраква рпны йыззацапшу статус рымата самбола уагӏахъа федерация байракъла йгӏахъвмартӏ. Хьапщ медаль гӏатызгаз апхъагылагӏвчва дрыуазаджвхатӏ Гӏвкӏьа Рамедгьи. Кӏылхын 39 згӏазчакьуа рфинал анкъвакъвраква рпны Рамед 5:0-та Грузия йауу Миндиа Лалуашвили дйайгӏайтӏ. Гӏвкӏьа Рамед сквш 29 дыртапӏ. Йспорт гӏатгараква рпны рахӏа йхӏаракӏыта йгӏалкӏгӏа йауаштӏ Россия акубок, Татарстан Республика апрезидент йсагӏа азабакрала ауагӏахъа турнир апны йайгӏайра, Россия ачемпионат, ймчхъадзакву рспартакиада, Адуней кубок апны рызна медаль гӏатгара, Европа чемпионат апны аджьаз, абар ужвы Европа чемпионат ахьапщгьи гӏатигатӏ. Аспортсмен шӏа хӏхаквлагӏв Гвымжвач Адамир боксла Россия йалакӏу агвып дрылата апхьагӏвчва рквтала Белоруссия йакӏвшаз йахъту спартакиада апны хьапщ медаль йымата дгӏахъынхӏвыхтӏ. Сквш 13-14 йырту 130 спортсмен злаз йахъту боксла спартакиада апны хӏхаквлагӏв Гвымжвач Адамир кӏьылхын 39 зхӏалъараз агвып рпны йайгӏайуашыз дгьгӏарылымцӏтӏ, ахьапщ медаль йымата дгӏахъынхӏвыхтӏ. Дамир анкъвакъвраква Россия йалакӏу гвып дрылата хӏкъраль ахьызла дайсытӏ. Ауи хын дайсын, ахынгьи йара рыцӏа дымчхъата дгӏацӏцӏтӏ. Россия йалакӏу гвып хьапщ медальква цба, рызна пщба, аджьазгьи хмедалькӏ рымата йгӏахъынхӏвыхтӏ. Агвыпквала йгӏауахвырквын Россия йапхъахауа гыларта рчвхатӏ. Дамир 7 сквша дыртата йапхъахауата спортла тшыбжьараква тшрыдикӏылтӏ, ауи ймурад йцриквагьи йыцыркӏтӏ. Хвитта абакрала Россия апхъагылара апны Къвапсыргьан Расул кӏьылш 110 гӏазчакьуа агвып рпны йайхьхушыз дгьгӏарылымцӏтӏ. Арат анкъвакъвраква СССР-ла гӏатгара змаз абжьагӏвы Дзгоев Аслан йхъмаштылра йазынархата йакӏвшатӏ. Расул хын дабакӏын, ахынгьи азаман алымгаскӏва дшайгӏайыз бергьыльхатӏ. Къазма йгӏадзынгылуа ашӏаква хвит абакрала атшыбжьараква шакӏвдыршауа йгьи ауи йацӏыхъватшарата йапшым анкъвакъвраква рпны апхъагылараква шгӏатыргауа анубара йгӏаугвынгӏвитӏ асабиква згвы цхӏауа, зуыси асабикви бзи йызбауа гӏвычӏвгӏвыскӏ йшибжьауа. Ауи ззыхӏхӏвауагьи хвит абакрала аклуб абжьагӏвы Иуан Рахим йакӏвпӏ. Дукӏ мцӏуатагьи ауи йбжьагӏвчва Москва область Мытищи къала округ йакӏвшаз 300 спортсменчва злаз атурнир апны Рахим йбжьагӏвчва йапхъахауа, йгӏвбахауа, йхпахауа гылартаква гӏатыргатӏ. Аспорт асабиква шасайуа, рхӏаль шщаквнаргылуа бзита йгӏазгвынгӏвуа Рахим йбжьауа асабиква рабачвагьи йзыраз йцыркӏитӏ. Аспорт йазынарху хӏхабар хъадаква гӏаншара пшдзакӏла йалхӏыргитӏ. Апсуа кыт апны йгӏванхуз абаза тшрыгӏвраква акӏвшатӏ. Сынчӏва ауат Къарча-Черкес Республика йахъыцӏуа асквшышв йазынархан. Рахӏа йласу, ймчхъу атшы щаквдыргылырнысла атшрыгӏвраква хӏреспублика абзазагӏвчва йырхъазымкӏва йхӏыгвлу арегионквалагьи тшырхӏагӏв щарда гӏалалтӏ. Апсуа кыт атшрыгӏварта уагӏала йырчвыпӏ, чӏварта мцыракӏ зджьарагьи угьанйум. Хӏреспублика агъыцӏараква зымгӏва йгӏартыцӏыз абзазагӏвчва атшрыгӏвраква джвыквырцӏырнысла адакъикъаква рпхьадзитӏ. Асахӏат 11 атшрыгӏвраква ргӏахътӏра Къарча-Черкес Республика йаныргӏалу 13 абаза кыткӏ йгӏартыцӏыз атшыгӏвчва рымгӏвайсрала йалагитӏ. Къарча-Черкес йахъыцӏуа асквшышв йадахӏвуата йадыргалаз атшрыгӏвраква рпрограммала ари атшын атшква жвны йгӏадрыгӏвуаштӏ. Анкъвакъвраква хӏреспублика йту ауагӏахъаква йырхъазымкӏва йхӏыгвлу арегионква ртшырхӏагӏвчвагьи гӏалалырныс йахвитӏ. Ари апш тшрыгӏврата, хъвмаррата ахайырква анырчпауа асхъан хӏуагӏа бабитӏ, особенно чкӏвын-чкӏвынква. Унаъвлагьи йырхӏвитӏ абазаква спортла, агӏахӏврала, тшыла, сыд рмасхъакӏ сыртшхъумта йрайгӏайуаш гьаъам рхӏвитӏта, йахьчӏва ауи йгӏбитӏ. Йабар ари йшакӏвшауа пшдзата. Ари атшын атшрыгӏвраква рпны йапшым агылартаква гӏатызгаз атшырхӏагӏвчва согӏа бзидздза рыларшатӏ. Йхъадаз асогӏаква йрыуан йыжвбауа амашина. Ауи йцӏыхъвахауата йакӏвдыршаз йхъгӏваз атшрыгӏвра йашӏарцӏатӏ. Араъа йгӏалалйауаз хӏшӏыпӏаква йгӏатадрита йыргӏагӏзахыз атшква заджвыкӏ ракӏвын. Апсуа асквш 2022 абаза тшыргӏвраква алдыргауата йцӏыхъвахуз асогӏа тлапӏа Къвал Султан йтшы Карат йгӏатнагатӏ. Ауыла 2022-хауа асквш апны йцӏыхъвахауа Къарча-Черкес ахабарква хӏнатра алхӏыргитӏ. Йъаталу асквш уагӏвырльызтӏ, ахабар бзиква щардата йхӏызгӏанагргӏатӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара 3 градускдза йхъалуаштӏ, ацха хьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 0 градускӏ йнадзуштӏ, ацха хьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 3 градускӏдза йпхуштӏ, ацха хьшвашвара градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.